И мегаш дац, и хӀума леладал керстанал ду аьлчи, керстанех байракх айина, керстанех хьукум лардеш, керстанех пачхьалкх ларъеш, цунна муьтӀахь а хилла, керст пачхьалкхо бохург деш, керст паччахьо бохург деш лелар иза керстанал ду. Амма Ӏеламчу наха иза дерза а дой, хӀунда аьлча паргӀато а, хӀара, важа, ламаз, марха, ламаз, марха уьш Ӏибадаташ ду. Амма царел лакхарниг иза тавхьид ду, Дела цхьаъ вар ду. Хьо керстаганца хьо цунна кӀел воьди, байӀат дан, хьо дин чуьра ара волуш ву, ахь ламазаш дарх кхидӀа пайда а бац, хьан ламаз къобал а хир дац, цундела и дин чуьра ара ца волу хӀуманаш дан дезаш ду. Хьоьга цо ламаз дойтур, ламаз цо хьоьга дойтур ду, шена луучу кепара, хьуна луучу кепара дойтур дац. Шена луучу кепара, хьуна луучу кепара. Цундела цу керстаго дуьххьара деш дерг хӀун ду, цу керстаго дуьххьара деш дерг Ӏелам нах бойу. Бакъдерг олуш берш бойу. Дуьххьара оьцу цара уьш, эцар гӀуллакх ца хилахь, цара уьш бойу. Кхин церан Ӏалашо цу тӀехь хила а ца хуьлу. ТӀаьхьа юханехь кхин хьалабовлу уьш, я кхин охьабовлу уьш, маьӀнехь тӀаьххьара тӀебовлу уьш, и элп деша хууш берш бойуш. Иза вайна, вай дайшна гина хӀума ду иза. Вай махкахь дуьххьара, дуьххьалера 1914-чу шарахь дуьненан тӀом баьллачу хенахь, керст пачхьалкх хийцаелла, цигахь церан эли пачхьалкх дӀа а яьлла, важа Дела вац бохуш берш хьабаьккхина-кх Ленин. Цо дуьххьара динарг хӀун ду? Цо дуьххьара нохчий, суьйлий, гӀалгӀай, цхьацца стаг кхайкхина. Цара, Ӏеламчу нах, цара цунна байӀат дина. Цара цунна уьш муьтӀахь хилла, и кхо стаг. Юханехь цо цаьрга хаьттина, аш шайн гӀуллакхаш стенца къасто? Масала, зуда ялаяр, ягӀийтар, стаг вийча, муьлхха шайн хӀума стенца къасто аш, аьлла цо. Цара массара а цу хенахь муха хуьлуш хилла, массара а къедан, хӀора юьртахь къеда хуьлуш хилла. Эли пачхьалкхехь Ӏачу хенахь а, цара аьлла, оха тхайн къедош тӀе а оьхуш, къасто тхайн дине аьлла. Цо цигахь омра дина, ша волу къеда, ша волу Ӏеламстаг ве аьлла. Цундела цара уггар лахара 15 000 Ӏеламстаг вийна. Дуьххьарлерш эца гӀоьртина уьш, ца эцалуш берш цара байина. Цундела Сибрех бахийтинчу хенахь хилла къайлаха Къуръан дешаш гӀерташ, къайлаха. ХӀунда аьлча Ӏелам нах цара бойуш хилла. ХӀун ду, уьш эцалуш воцург ца вийча, эцалуш воцург ца вийча, хӀокхеран гӀуллакх дӀагӀур доцун дела.